nami. Gabe tulang. Dison do hami hulahulamuna marga Tampubolon. Di na laho pasahathon parbue ni holong nami marhite ulos herbang. Pintapinta nami ma on tu Amanta Martua Debata, asa tu joloan ni ari on dipasahat Tuhan ma tu hamuna pasupasuna na marlipat ganda i. Asa jumpang ma songon hata ni natua na mandok, nipatingko hujur ma di topi ni tapian. Tusi hamu antong mangalangka saluhutna raja ni pamoruon nami, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Dung hupasahat hami tu hamuna ulos herbang on, mangerbang barita gabe, mangerbang barita silas ni roha ma di hamuna saluhutna raja ni pamoruon nami. Musik. Oke, pasahat. Ala tongtong ke bagasan hahipason hita di na mangunjungi ulaonta di bagasan tingki on. On pe nang, dison do hami hulahulamuna marga Tampubolon na pasahathon parbue ni holong nami marhite ulos herbang on. Ia dung hupasahat hami ulos herbang on, mangerbang ma barita gabe, mangerbang barita silas ni roha di hamuna saluhutna raja ni pamoruon nami sian on tu joloan ni ari on. Horas ma di hamuna. Musik. Oke. Baru tubu hita na martonga tubu ma muse. Songon naeng pasahathon ulos holong hami sian horong ni hulahulamuna. Molo tung songon on pe ramburambu ni ulos na boi tarpasahat nami tu hamu raja ni amangboru nami, uli las ma rohamuna. Asa anggiat ma antong mangulosi tu badan, mangulosi tu tondi na dipasahat ni raja ni hulahulamuna. Songon i ma, amang pande nami. Asa ulos pasahat hami songon ulos holong na naeng pasahaton nami tu raja ni amangboru nami. Baen hamu ma na hombar tusi. I do, mantap do. Oke, jalan, jalan. Iya. Baru. Na, suang songon i ma di hamuna amangboru nami, raja i Sibuea. Di las ni rohamuna, las do roha nami. Dison hami ro do hulahulamuna di na pasahathon. Dalan nami ma on tutu na mangido asi dohot holong ni roha ni Tuhan. Hupasahat hami ma son ulos sitorop rambu. Asa tung torop barita gabe, tung torop barita horas dapoton nami sian hamuna pamoruon nami. Asa dohonon nami ma tong natuatua, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, tung tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapot angka parsaulian. Asa sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat ma tutu pasahat hami tu hamu ulos siganjang rambu on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Parmusik nami, baen hamu musikna i, asa hupasahat hami. Oke. Oke. Di jalan, di jalan. Horas ma, horas ma di hita. Oke. Horas. Boha tulang? Nunga be, nunga gabe tulang. Tapuji tapasangap ma Tuhanta tutu marhite di ulaonta sadari on. Dison ro do hami hulahulamuna marga Tampubolon pasahathon tangiang, tangiang nami ma pinta nami tu Amanta Martua Debata. Gabe tulang. I ma marhite ulos na ganjang sitorop rambu, asa jumpang songon nidok ni natuatua, asa timbo dolok martimbang hatubuan ni simarhorahora. Tuhanta Debata do na martua na di ginjang, sai ditumpak ma di hamuna hot tua gabe huhut malas mamora. Jadi sahat ma tutu ulos sitorop rambu on hupasahat tu hamuna, hami tu hamuna, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Leleng ma hita on mangolu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Parmusik nami, baen hamu hasahatanna i. Oke. Horas, horas ma. Di angka hahipason tarlumobi ma sada ni roha di hita na marhulahula boru. Tarlumobi ma naung dibereng hami di hamu saluhutna raja ni pamoruonnami, pomparan ni Ompung Sipatra na Borngin, Sibarani Sibuea. Amangboru na burju, tarida ma tongtong songon na nidok ni natuatua, napuran ni parsahuburan ma inna mandompakkon ni gambar ni Sitabongan. Sai tongtong do hamu sisada uduran, sisada tahi, jala tongtong di bagasan holong na marsihaholongan. Dison ro hami raja ni hulahulamuna, marga Tampubolon di na pasahathon singkat ni tangiangnami tu Tuhanta pardenggan basa, asa anggiat nangkok hamu tu dolok dapotan jampalan na lomak, tuat tu toru dapotan mauliate. Asa saut ma tong tu nidok ni natuatua, bagot na marhalto di gatan di reboyan. Horas ma hamu na manjalo, songon so inna hami hulahula na nipasahathon mangajar. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Dung dipasahat hami singkat ni parbue ni holangnami, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sahat ma hita luhutna tu parhorasan, sahat tu panggabean. Mose. Oke, wa amangboru. Di bagasan tingki on. Las situtu do rohanami amangboru. Boi do martomu angka pangkataionta di na mangulahon ruhutruhut sihabatahononta di manipat na sadari on. Pos ma roha, tu joloan ni ari on, satahi saoloan ma hita di angka na mangulahon ruhutruhut ni paradatonta i. Dison amangboru, naeng pasahatonnami ma parbue ni holangnami, pintapintanami ma tu Amanta martua Debata, asa tu joloan ni ari on ganjang ma umurmuna. Hipas hita tu joloan ni ari on, asa jumpang ma songon hata ni natuatua: Andor halumpang ma patogutogu lombu, andor hartiti patogutogu horbo. Penggeng saur matua ma hamu amangboru dohot namboru, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ia dung hupasahat hami ulos herbang on, mangerbang ma barita gabe, mangerbang barita horas di hamuna saluhutna raja ni pamoruonnami, Sibarani Sibuea, di hamuna saluhutna. Horas ma di hita, amang parmusiknami. Gas baen hamu. Oke, alihon, alihon, alihon. Ya, alihon. Oke, jalan, jalan. Oke. Adong dope amangboru, asa tartapasae.